Salam alaikum, qu'est-ce que tu fais? Que je me bien. Alors, maintenant on peut commencer la correction de l'exercice 4. ياك alors نخليكم واحد شويه بينو ما شفتوا l'exercice مزيان. alors الا ما قدرتيش دير بوز لا فيديو حتى تقرا مزيان ولا نوطي داك l'exercice عندك، وان شاء الله دابا غادي ندوزو لا كوريكسيون. allons-y. alors alors donc on a fait l'exercice 4 un solide S de forme rectangulaire de masse M 3,5 kg descend à vitesse constante. La vitesse constante comme information le mouvement uniforme ou l'accélération nulle. V constante sur l'accélération est dérivée de la vitesse par rapport au temps, alors dérivée de la constante c'est 0, alors l'accélération est nulle. Bon, en glissant avec frottement le long de la ligne de plus grande pente d'un plan incliné formant l'angle alpha 30 degrés avec l'horizontale. Alors, il faut le plan incliné. Que peut-on dire de la somme vectorielle des poids P des solides et de la réaction R des supports؟ ياك شنو غادي نقدروا نقولوا على هادو؟ لا somme ديالهم اش تقدر تقولها لي؟ متفقين؟ دونك d'après justification شنو عندنا؟ vitesse constante la vitesse est constante. Donc il a qu'un V constante. A, je n'ai dérivé de V sur dt. Ou la qu'un V constante, ça dérive de 0 mètres par seconde carré, l'unité de l'accélération. Donc la somme, la somme P plus R, la somme des forces, est égale vecteur nul. Tu as fait? Alors la somme de هاد لي est égale vecteur nul. علاش؟ حيت la vitesse est toujours constante. باش كتقول la vitesse constante اش كنقولوا l'accélération. هذا هو البرانسيب d'inertie. principe d'inertie. باش كتكون عندنا vitesse constante ou bien mouvement en équilibre. واللي هو هذا la somme des forces extérieures égale 0. فكر راه هو هذا P plus R est égal vecteur nul. Alors 2. Faites un schéma représentant le solide sur le plan incliné et respectez l'inclinaison ainsi que les forces s'exerçant sur lui. Vous choisirez une échelle pour les dessiner. dessiner. Alors هنا ما كيف قلت لكم هنا بحال هاد لو كا اللي كنا ديجا قالوا لنا 1 سنتيم ريبريزونط 2 نيوتن، هادي سي با لابيل قلت لكم ما كتكونش عندنا. الوغ غناخدو اش l'échelle par défaut. Alors la représentation après c'est كتكون même représentation de l'exercice 3. L'horizontale inclinée. Alors واحد l'angle alpha هذا l'horizontale هذا l'incliné. قال لك هنا glisse et se glisse en glissant, ça veut dire le sens vers le bas. Voilà le sens. On représente H le solide وحتى les forces. تعرفي شنو عندنا؟ عندنا la force P toujours P منين كتكون من G كتكون vertical يعني perpendiculaire مع le plan horizontal. و R هنا كاينين سميتو لي فروتمون بيان نو en glissant avec frottement. سي وي كاينين لي فروتمون. دونك قلت لكم فاش كيكونوا لي فروتمون R نورمالمون كتبدا من هنا ياك R نورمالمون كيفاش كتكون perpendiculaire مع لو بلان اللي كي امباكتي على لوبجي. هنا لا لي فروتمون الوغ كتكون انكليني في لو سونس كونترير لو سونس فيغ لو با الوغ R تولي هي هادي تولي عندنا هادي هي R. شكون هي اللي كتولي perpendiculaire Rn شكون هي اللي كتكون tangentielle في لو سونس كونترير سي F ou bien RT. C'est bon. 3 c'est bon.
Alors, on décompose R en une force Rn normale au support et en une force tangentielle RT. قلت لكم déjà F هي RT. متفقين؟ كي هنا موديليس les frottements R. Donc حنا on sait que déjà راه R هي la somme relation vectorielle ديال R plus Fn ou bien RT. déjà حنا عارفين R راه هي هادي. ياك هما déjà عطاوني déduisez ياك la valeur de chaque force. modèle graphique ou par calcul. modèle graphique الميثود graphique راه ما عندناش نشوفو par calcul. متفقين؟ alors c'est bon. alors خاصنا نعرفو la valeur ديال Rn la valeur ديال RT. c'est bon. alors هنا on va faire la projection. Et la projection, avant de faire la projection, il faut déterminer le système étudié. Je connais le système étudié là. Quelqu'un solide S. Le solide S. Voilà. Bilan des forces. Le bilan des forces. Je connais le bilan des forces. Qui a le poids. Yak. P. Le poids du solide. Et R. La réaction. Quelle réaction? Réaction des plans. Quel plan? Le plan incliné, mais sur le plan horizontal. Est-ce qu'il y a une autre force? Là. ما قالوش لينا شي force d'attraction ou bien de traction là. صافي قال ما دوالك على والو. حنا عارفين بي راه اي سوليد عنده لو بوا و لو بلون راه كي اكزيرسي واحد الرياكسيون على لوبجي. متفقين؟ لو سيستème ou bien le repère est toujours galiléen. Dans ces cas, on considère repère I galiléen et l'application de la deuxième loi de Newton ou bien de la première loi de Newton. علاش la première loi de Newton؟ حيت on a déjà ياك V est constant ولقينا la somme des forces extérieures est égale vecteur nul et كاين عندنا P plus R égale 0. هنا قلت لك ديجا فاش كتكون عندنا لي فروتمون خاصنا اشنو ديكومبوزيو R لاش تولي P و R تولي هي Rn plus F ou bien RT égale 0. une fois que نوصلو هنا كنديرو البروجيكسيون سور لي زاكس. الوغ هنا واش عندنا غوبير؟ ما عندناش. كناخدو قلت لكم ديما الغوبير لو سونس ديالو هو لو سونس دو موفمون فيغ لو با. الوغ غيكون هذا هو لوريجين وهذا هو لاكس او اكس ياك وهذه اش تكون عندنا هي او يغريك. الوغ هنا كتكون بيربونديكولار. الوغ نبداو بروجيكسيون سور لاكس او اكس. علاش هنا بدينا بلاكس او اكس؟ حيت كنشوفو الوغ لاكس او اكس فوالا ها لاكس او اكس شكون هي اللي غادي تمشي فيغ البروجيكسيون ديالها تعطينا زيرو. ار ان مع او اكس غتعطينا زيرو حيت بيربونديكولار. مي شكون هي اللي غادي تبان في هاد البروجيكسيون؟ هي ار تي و بيان اف. متفقين؟ حيت ار تي راها باراليل مع او اكس. الوغ اش تولي عندنا بي اكس بلس ار ان اكس بلس ار T x est égal 0. Alors هنا plan incliné قلنا toujours P par rapport x فاش كتكون mouvement vers le bas اش تكون عندنا mg sinus de alpha plus ياك Rn مع x. Rn perpendiculaire مع x ça veut dire 0
RT كيفاش دايره مع X راهم باراليل. شوف RT فين غادا و X فين هي. الوغ كيفاش داير مع بعضياتهم باراليل. غير RT غادا vers le haut و X vers le bas. الوغ سي في لو سونس اوبوزي غتكون موان RT ou bien موان F. نكتبو بادين ب RT نكملو RT est égal 0. الوغ اش لقينا MJ sinus alpha moins RT est égal 0. C'est bon. Alors حنا شنو بغينا RT. RT اش نلقاوها RT هي MG sinus de alpha. C'est bon. Alors هذه l'expression mais هو اش دوموند علينا les valeurs. Alors نمشيو نديرو l'application numérique. RT est égal M c'est 3,5 kg. ياك عطينا ديجا جي هي 9,8 في السينوس ديال لونغل الفا. شحال الفا دونك هنا 30 دوغري. سي بون. هما ديجا عطينا لا ماس 3,5 ها هي 3,5. عطينا جي هي 9,8 ها هي و لونغل الفا 30. متفقين. الوغ شحال غادي نلقاو هادي باردون شحال لقيناها بلاشي. ديجا عندي لي كالكول هنا. دا سي كيسيون 3 17,15 RT c'est 17,15 نيوتن. هادي RT ياك. alors pour Rn projection sur l'axe OY. باش عرفت انا Rn هي نلقاها على OY كنشوف Rn مع OY واش بيربونديكولير. الو غادي نلقاه الا كانت بيربونديكولير ديما كتمشي لزيرو. الو واش تولي عندنا كنرجعوا لهنا عندنا بي يعني نشوفوا بي مع Y. Rn مع Y RT par rapport Y est égal 0. alors P مع Y قلت لكم ديما في لو بلون انكليني ديما البروجيكسيون ديال P par rapport Y هي موان P كوسينوس دو الفا. Rn مع Y شوف Rn غادا الفوق Y الفوق عندهم ميم سونس باراليل ميم سونس. ça veut dire plus Rn. RT كيفاش دايره مع OY شوف ها OY ها RT perpendiculaire بلس 0 كتساوي لنا 0. دونك اش لقينا شناهي بي هي موان MG كوسينوس دو الفا بلس Rn كتساوي 0. الوغ Rn هي MG كوسينوس دو الفا. متفقين. الوغ M c'est 3,5 G 9,8 كوسينوس دو 30 دوغري. الوغ شحال تلقى Rn تلقاها هي 29,7 نيوتن. سي بون. الوغ هادي غير بوغ رابيل. سيبوزون بغاو حتى لانتونسيتي ديال ار. هادي غير رابيل. شناهي ار هي ار الغاسين ديال ار ان كاري بلس ار تي كاري و بيان اف ياك. و ديجا عندنا ار ان كاري شحال ار ان كاري هي شحال 29,7 هادي دايره او كاري بلس الاخرى 17,15 او كاري باردون وي. الوغ ار تي هي هادي و صافي غادي نشوفو ار شحال هادي اون نيوتن. هذا غير بوغ رابيل الى دومونداو لينا ار. سي بون. الوغ بون كيسيون 4 ياك. كيسيون 4 شنو قالت لينا Quelqu'un a calculé le travail de chaque force pour un déplacement AB de 2 mètres. Alors, déplacement, ça veut dire la distance parcourue, il y a 2 mètres. C'est bon? Le long des plans inclinés, donnez un long de travail et la relation qui lie les travaux. Alors, on chauffe qui fait qu'on calcule à des rappels, qui fait qu'on calcule le travail
des forces. هنا كاينه واحد l'exception اللي هو ديال الترافاي دو P. Normalement le travail de P, par exemple du A vers le point B, travail de P من A B est égal à plus ou moins MGH. Ah bon, plus ou moins MGH. Alors, اسمعني. كاينين هنا فاش يكون الموفمون descendant. يعني الموفمون vers le bas. Parce que tu toujours le mouvement vers le bas, le sens des mouvements vers le bas, que tu le travail de P, de position 1 à position 2, à position 2, je can plus MGH. Tu as vrai? Parce que tu le mouvement ascendant, يعني va en montant. Que tu connais, travail de P est égal moins MGH. C'est bon? Je gagne le mouvement vers le bas, que tu connais, plus mouvement vers le haut, que tu connais moins, ou toujours MGH. Waha. M, c'est toujours la masse en kilogrammes. J'ai qu'à n'arriver que je parle en H. C'est la hauteur. Ou bien que nous l'altitude. En mètres. La hauteur ou l'altitude, que nous voyons verticalement, mais que nous voyons la distance. D'une manière verticale. C'est bon? Alors, on voit l'exemple qu'on a. C'est un rappel. هذا cours de deuxième année, pardon, première année bac, sixième. Alors هذا rappel. Alors نشوفوا هنا notre cas شنو فيها. ها هي شتيها يعني منين جا l'objet جا من هنا لهنا ياك يعني هذه سي ا بي بدا من ا ومشى ل بي و ا بي قالك 2 متر. واش هذه هي لا هوتور لالتيتود؟ لا ها لا هوتور يعني هو ليكار اونتر لي دو نيفو نيفو دو ا و نيفو دو بي. شي الا جينا نشوفو النيفو دو ا ها هو والنيفو دو بي هو يعني ليكار بيناتهم راه هو اش. هذا هو اش. سي بون. الوغ نمشيو نطراسيو عندنا. Alors A B هذه ألفا قلنا هذه هي اش. والموفمون شوف الموفمون هنا كيف كانت. شوف لو سونس قلنا الموفمون غادا vers le bas. Alors ها لو سونس موفمون ascendant ولا descendant؟ descendant ياك. سي بون. alors travail من A ل B de P est égal H plus ou bien moins. plus ولا moins؟ شنو قلنا؟ descendant plus ascendant moins. هابط plus طالع moins. واخا الوغ هو هابط. هاهي الموفمون شتيه فين غادي لتحت ماشي طالع الفوق. الوغ واش ندير بلوس ولا موان؟ بلوس ام جي اش. سي بون. ام دوني جي دوني خاصنا اش. هاهي اش. واش عندنا اش؟ لا يلا عندنا ا بي 2 متر ياك. اي اون الفا باردون الفا 30 دوغري. شافقي. الوغ شوف شنو هو اش؟ هو المقابل ديال الفا ياك لونفاس دو الفا. الوغ فاش كيكون لونفاس باش كنخدمو السينوس ولا الكوسينوس؟ سينوس. سي بون. الوغ اش تولي عندنا سينوس دو الفا est égal à h sur الواتشر ياك. المورسو الكبير عندنا هو ا بي. الوغ اش تولي اش هي ا بي فوا سينوس الفا. C'est bon? Alors, le travail de A vers B de la force P, c'est mg fois H. و H شنو لقيناها؟ AB sinus alpha.
c'est bon. M شحال 3,5 G 9,8 ياك AB C2 sinus 30 degrés ياك. alors le travail de P من A ل B اش كتساوي هي pardon j'ai déjà calculé هادشي le travail oui c'est 34,3 والunité ديال الترافاي هي الجول حيت الترافاي ياك l'unité ديالو en joule. C'est bon. شنو بقى لينا de R. D'abord d'une manière générale حتى هو هذا rappel travail دي A هذا cas spécial متفقين. alors pour n'importe quelle force اش كتكون هي F AB هذا هو الترافاي ياك. alors le produit scalaire de deux vecteurs. produit scalaire alors هو la norme ou bien le module de F fois le module de AB fois H fois le cosinus de l'angle entre AF et AB. C'est bon. alors هذا هو le travail de n'importe quelle force. حتى هذا comme rappel. Maintenant, qu'est-ce qu'on a? Le travail de A vers B de la force R. علاش حيت on a deux forces. شنو هما les forces عندنا P و R متفقين هما اللي خدامين عليهم. alors calculنا درنا الكالكول de P ياك mais شنو باقي خاصنا travail de R c'est R fois la distance AB. ah oui mais هنا on a H هذه en général mais هنا on a les frottements ياك on a des frottements R هي Rn plus Rt. alors هذه ما تقدرش تخدم بها علاش حيت غادي دير ليا R في AB في الكوس ديال لونغل اونتر R et AB ما تعرفش شنو هي هاد لونغل اللي بيناتهم علاش لان هنا لا تخاسينا R قلنا نورمالمون R كتكون انكليني فوالا ها هي R وشكون هي اللي كتكون بيربونديكولير Rn وشكون هي هادي اللي كتكون au sens contraire F. alors فين ها AB ها لو سونس دو AB. alors واش كتعرف نتا هاد لونغل لا alors سي ديفيسيل باش تكالكوليها و بارفوا راه ما سي امبوسيبل دو كالكولي ياك هادي امبوسيبل باش تكالكولي ولا ما كانش عاطينك هاد لونغل متفقين. هنا كتكون لونغل دو هادي كنسميوها لونغل دو فروتمون بلس بي سيغ دو. الوغ ما كيعطيوناش هما لونغل دو فروتمون شنو خاصنا نديرو. الوغ هادي ما كنخدمش بها سي بون. اش كندير لو طرافاي باردون R c'est la somme de Rn plus F ou bien Rt. alors le travail de R de A vers B راه هو la somme de travail de A vers B de Rn plus ياك le travail de A vers B de Rt. c'est bon. d'abord نخدمو هادو بوحدهم متفقين. شنو هادي نمشي دابا اش تولي هي Rn قلنا هادي هي Rn فوا AB بلس Rt فوا AB حيت كلها قسمتهم كل وحده ولات بحال هكا R فوا AB سي بون. دابا تولي ساهله باش نشوف لونغل. هنايا Rn AB في الكوس لونغل اللي كتكون بين Rn و AB كيفاش دايره Rn بارابور AB. شوف Rn و AB بيربونديكولار يعني لونغل بيناتهم 90 دوغري بانش بلس عاوتاني هنا Rt في AB الكوس لونغل اللي بين Rt و AB. Rt شكون هي راه هي F شو لو سونس ديال AB شو لو سونس دو F. alors
شنو قلنا ها لو سونس دو ار تي ها لو سونس دو ا بي ياك كيفاش دايرين لي سونس انفيرسي ياك الوغ شنو هي هاد لونغل اللي بيناتهم هي 90 دوغري متفقين الوغ اش تكون كوس 90 دوغري سي بون الوغ اش تولي لو طرافاي من ا ل بي دو ار est égal Rn في AB في كوس 90 شحال كوس 90 Rn في AB كوس 90 دوغري هو 0 بلس عاوتاني RT في AB في كوسينوس 180 كوسينوس 180 حنا عارفينه هو موان 1 يعني Rn في AB في 0 مشات هادشي ولا 0 و RT في AB في موان غتولي موان RT في AB سي بون هاو لو طرافاي دو AB du A vers B du R راه moins RT fois AB. Je pense qu'on a déjà calculé RT. Oui, c'est 17,15. ياك on a هي moins 17,15 و AB c'est 2 يعني اش نلقاو لو طرافاي دو A ياك اش نلقاوها هي moins 34,3 جول حنا كالكولينا هادي c'est bon alors et elle a demandé aussi de donner ياك قالك donner فين هي donner un nom à chacun des travaux بغا لي النو alors هنا les types de travaux حتى هي rappel كاين 3 types كاين travail moteur travail nul au travail résistant travail moteur toujours oméga pardon positif فاش كيكون الريزلتا ديالو بوزيتيف كنقول موتور فاش كتكون زيرو كنقولو نول فاش كتكون نيجاتيف كنقولو ريزيستون سي بون الوغ شوف هنا شنو قلنا هذا طرافاي دو بي شحال لقينا بوزيتيف ولا نيجاتيف نول سي اي 34,3 راه بوزيتيف الوغ هذا اش من طرافاي لو نون ديالو طرافاي موتور متفقين هنا travail de R شوف هنا moins 34, négatif alors هذا un travail résistant c'est bon alors هذا حتى هو rappel alors et elle a demandé aussi quelle est la relation entre ces travaux. La relation entre ces travaux, c'est allez, شنو كنقولوا la variation de l'énergie cinétique de A vers B est égale la somme des travaux de A vers B. Bien sûr les travaux des forces. وهاداش كنسميوها هادي كتسمى سي théorème ياك de l'énergie cinétique. C'est bon. Allez, c'est pour
شنو هنا question 4. D'abord on passe question 5. Alors la switch de l'exercice, calculer la puissance de chaque force sachant que la vitesse de S est 25 cm/s moins 1. Alors la vitesse je قال لك V راه هي 25 cm/s moins 1 راه هي cm par seconde. Alors هنا faites attention ديما رد البال لي زونيتي الله يرضي عليك راه عطيك سنتيمتر وحنا on sait que la à l'échelle internationale l'unité de la vitesse راه هي المتر par seconde. alors اش تكون 25 متر par seconde متفقين. alors باردون خاصها تكون بالمتر par seconde. alors هنا بالسنتيمتر باش ندوزو للمتر فاش كنملتيبليي في 10 à la puissance moins 2. alors سنتيمتر هي 10 à la puissance moins 2 متر par seconde يعني اش تولي في هي 25 في 10 à la puissance moins 2 متر par seconde. هادي سي دابا ولات فيتاس بلونيتي انترناسيونال ديالها. سي بون. alors هنا قالك vous gardez pour la puissance le même signe متفقين que celui du travail des forces. علاش حيت بارفوا في لا puissance كنديرو لا فالور ابسولو. هنا دوموندال قالك غير بلا ما دير لا فالور ابسولو خلي ميم سين يعني الا كان ترافاي بوزيتيف خلي حتى لا بويسونس تخرج بوزيتيف الا كان ترافاي نيجاتيف حتى لا بويسونس négative. C'est bon, mais la relation entre la puissance d'une force et le travail, toujours la puissance, il y a le travail sur le temps. Tu as fait en joule, le temps en seconde, la puissance en watts. Tu as fait il y a l'expression. Alors, le travail de paix, c'est le travail de paix. Pardon. La puissance de P ou le travail de P sur delta T. ياك ولكن حنا ما عندناش دلتا تي هو الترافاي كالكوليتو ديجا وي لقيناه هو 34.3 ياك مي ما عنديش هو عطيني لا فيتيس 25 في 10 à la puissance moins 2 mètres par seconde et la distance 2 mètres. alors عندك لا فيتاس ولا ديستونس شنو هي الغولاسيون اللي تقدر تجمع ليا هاد لي دوني الفيتاس اي لا ديستونس وانت ياك شنو عندك البوزوان فاش في لانستون تي. alors في اون سي كو في هي دي سور تي شنو هي لا ديستونس تي هي ا بي وحنا اون شيرش اش تي ou bien دلتا تي. alors delta T, V هي AB sur delta T. C'est bon. Alors, d'abord, on peut calculer delta T. Delta T هي AB sur V. تفقين؟ طلع delta T هنا غتهبط V باش تولي V AB sur V. Pardon, delta T AB sur V. AB2 ياك و delta T شحال 25 في 10 à la puissance moins 2. alors delta T شحال c'est 8 secondes. حنا لقينا delta T. alors on peut calculer la puissance de P اللي هنا قلنا هي le travail de P sur delta T. on a déjà calculé delta P اللي هي 34.3 sur delta T اللي هي 8. هي شحال كاينه هذه P لقينا 34.3 وديال R لقينا moins 34.3. c'est bon. alors شحال لقاوها هي 4,2875 جول. هذه هي لا بويسونس دو بي. قال garder même signe oui هاي travail positif حتى لا puissance positive. pour la puissance de R هي le travail de R sur delta T. متفقين. هنا نيجاتيف إلا درنا لا فالور ابسولي تولي بوزيتيف هي moins 34.3 sur 8 اللي هي moins 4,2875 pardon joule. et voilà ياك سالينا
l'exercice 4, la correction de l'exercice 4. Alors, Inch'Allah, on va passer l'exercice 5, 6 et 7. نحاول هادو اليوم إن شاء الله نساليهم وندوز deuxième série. Deuxième série حنشوف فيها les 4 premiers exercices et la suite تشوفوها نتوما اللي كان عندكم فيها شي conflit غادي تكونتاكتيوني إن شاء الله. Alors شكرا والله يعاونكم. ولا كان شي سؤال ديما حاول تكونتاكتيني وتسولني ونعاود نشرحهولك، ولا غادي نقولك فين كاين شنو اللي ما فهمتيش، قولي شنو اللي ما فهمتيش ونشرح لك هذيك لابارتي اللي ما فهمتيش. يلا الله يعاونكم.